días, compañeros, compañeras. Hoy es 26 de diciembre de 2024. Dios mediante estaremos en Minca, Santa Marta y Tayrona. Bueno, estaremos contándole la ecocaminata. Chao. Bueno, ahora sí, Yasmín. Rumbo, Dios mediante, para nuestra ecocaminata como se había planeado. El tiempo a veces no es cuando lo quiere, sino cuando se puede. Entonces vamos acá con la familia también. Esperamos reunirnos con otros ecocaminadores allá en Minca, en Santa Marta. Bueno, amistades, les comento que ya acabamos de llegar a Soledad, en Barranquilla prácticamente, ¿cierto? En el terminal. Aquí continuamos para Santa Marta. Todo bien, hasta ahora, gracias a Dios. Creo que son las 11 de la mañana. Salimos a las 6:55. Llegamos acá a las 10:55, 4 horas. Esperemos que este tour sea una maravilla para planear otra allá con el grupo. ¿Sabes cómo es la jugada? Buenos días, amistades, ¿cómo están? Bueno, les comento que estamos preparándonos para arrancar para el Tayrona. A las 5 en punto debe pasar un transporte por aquí que nos recogerá para evitar, digamos, pérdida de tiempo. Where are we going today? Okay, Jesus' name. Bueno, ya estamos en la buseta rumbo para el Tayrona. Hombre Dios. Vamos subiendo Tayrona, bajamos, son puras hermanitas. Bueno, entrando por aquí el parque. Ya. Bueno, ya estamos aquí en el Tayrona, en el parqueadero ya. Fuimos los primeros en llegar. Vale. Vea. Ahorita empezamos la caminata. Bueno, comienza la caminata, comenzó. Que hay barro, pero vamos a coger el puente que está por acá. ¿Qué horas son, Yasmín? Yasmín, ¿qué horas son? Mira, a ver. 6:30 empezamos la caminata. Y vamos, un día maravilloso, en el nombre de Dios. Hicimos la oración. Árboles frondosos, vea. Ahí le estaremos contando paso a paso. Buenos días. Buenos días. The biggest spider I've ever seen in my life, and I put my hand and then I almost dropped them. Almost, you dropped. That's very I important. dropped you for a second, And and then I caught you again. Hey, you're here to tell the tale, aren't you? And you dropped the duck ratty. You'd be at the bottom of the river if it wasn't for you.
Vamos por el sendero, bastantes piedras, hay una subida acá. Vamos subiendo. Always breathe I'm breathing. deep. Deep breathe, yeah. Ahora una bajada. Ya me puse mis botas. Vamos a amansarlas. Vamos a amansarlas. It's like a face. Escuchen a los monos cocotudos y los pájaros. Ahí va el grupo. No se puede hablar mucho para no espantar a los animales. Aquí viene un puente. Bueno, seguimos caminando. Todo bien, todo bien. Hasta ahora todo sabrosito, el clima. El sendero no se ve complicado. Bueno, hasta aquí pues. Todo chévere, para qué maravilloso. Aire puro, grandes piedras, vean, rocas. Acá no son pechenegos si no pagamos. Aquí tenemos un par de nuevos senderistas, ¿verdad? ¿Cómo se llaman los jóvenes? My name is Claire. My name is Ronald. Vea, ellos vienen de USA. USA. USA Sincelejo City. Soy It's great for me to be here with you. Ah, ok. Thank you, Ben. Great work, great work. Escaleras de madera, vea. Ahí vamos. Pam, pararam, pam, pam, pam. No, vamos a coger una lancha. No, sí, donde vamos a llegar cogemos una lancha. Spencer, how do you feel today, man? Excellent. Okay. Thank you. Have you seen those monkeys before? Yeah, Yes. there are a lot for in my department of Sucre. See? Yes. Some, there was a time they threw us, me and my co-workers, some fruits. Ah, see? Yeah, attack to us. Yeah. We are all Okay. Vamos subiendo. La propia monta. up here. Water here, drink. Él es el guía. Yeah. Dile el guía.
Otro ascenso, otro ascenso. Estos son subidas, bajadas, subidas, bajadas. Seguimos subiendo, seguimos subiendo. Tururururu, tururururu, tururururu.